Hello, nabonun, sun pha, tunia hi video ga ledoh ding hi tapon tuni hi na, tuni hi ken laiya Milong hon kitobang kachana go hon eibol nau chung thu a hichea hi neokhat houlimna nom kanei nom ahin. Chuchu ahi a le jan hi dung chun eimi ho, Milong hon aman uvin, ikhat ana man uvin, abon nauva chun. Ahile, chua chun umdan chu kem pham, amahon thudohna anei gon u hin na. Amaho new supporter ho ahiuvin, chu new supporter ho chu koima dang hipon, U Kengne ho mama ahiuvin. Laiya hi umdan hi thudoh kana. Hoi, laiya hung hi screen a hung khong koi ding hin, laiya chun ipi asei em ti ahile. Thu hoiten don, thu hoiten donbut, nadonbut lou ahile, phalou ding ahi tia hi asei jap hi video hi um ahin na, asei hi, eiho hi, min lamkai ten lang bon hi tina vadoh pou te lou le, lang khom pha pou te, ti jong le eiho hi, isei ngai ji pouvin chuban le, eiho chun, U Kengne ho, kitijai ahilou le, na, amahon, ipi, kitijai kitina mana kisei hipon na, ajeh chu, ikiven kalval a pha umlou ahin, hijeh a chu, thil lamkai ten thil ngaito a le, tabang hin um ji tapon na, ajeh chu, ijeh ive a ho hi, eidou ding, chuban le eithat ding, eiman ding a kigo jou sangen chang hitauvin na, eiho la, ikitoh thei mong mong poi, eiho kitoh thei louna bana, ajat jat in kina kit nalai uvin, chong hi igel a le vang chu, ikhankho diu, imakho diu hi vang chu, aumlou tabang ahi na, hijeh chun, tuni hi, ima dang hipon chu thu a hin, neokhat chomcha khat houlim ding kati hin, hijeh chun, hiche video hi kahin bol ahin, laiya kasei nom pen chu imacha dang hipon. Hitabang a hi min einoise thei u hi ipi ham, ipi jeh ham iti a le eiho nong ihi soh kei uvin, a reason ipi ham, a reason chu sei khel khel hih jong le, amaho nong nahet soh kei ding uvin. Miten ipankhom thei lou dan u, chuban le, ikithukhat lou jeh uva hi miten einoise u hin, amaho hin, tua, U Kengne ho hin laiya hi, abol abol hi, Kuki te lamkai ho hung in lang ngaidam hung thum e lang China ho gam hi ati theina ding uva hi amaho hin plan nasa deu tah a go long hi mai thei hin tin na. Gong gong pon tin hilou le, amaho lungthim hung het thei pon, go long go mai thei, go long go lou mai thei hi jong le. Kei ginchat dan a chu amaho hin, Kuki lamkai ho hung in tin, chuban le ngaidam hung thum un tin, chuteng le chi, nangho gam hi hung ti nauvin te tia hi amaho hi, ang kanei ta ti le. Idea nei ta hi pang hi ding uva kaginchat hin. Laiya, eimite eibol dan hung hi kinoisena vang lut mong mong hin na einoise u chu ipi jeh a einoise u ham ti le. Jua chu abul langa kasei tan. Einoise u chu eiho jong isung kah uva hi ikitoh lou jeh u jal a hi miten isung, ipoh bon a hi Kuki te tabang hi kilo jong le amaho kam khat cha jong keh ngam pouvin tin. Chijeh a hi min eiho hi ipi kibol long le amaho hi, akam keh ding le apao ding aumpoi ti jal a hi amaho hin, eiho hi, nop chabeh phat uva, nop pha pha le lampi eikha tan u, nop pha pha lampi eibol tan u hi min na. Chong hi nge, gasei dingin lamkai ho lang hong eiho jal a ngaidam thum hung khop diu hitan hichun lamkai te hetna bei thil hi, chi pou te tina langa hin mo chi pou, chi biu pou ten. Lamkai te hung hin, eiho jeh a, eiho eingol jeh uva lamkai te hung genthei hiuvin na jeh a, miten eimusit dan u hoitah a ivet na le, tua hi, imacha dang hitapon amaho hin, iti le hin, amaho hi kabolchah thei dem, iti le amaho hi katongkha thei diu vem, amaho hin eitongkha thei, Kuki ten iti le eitongkha thei diu vem, tia mi kigo di, siam, kigo dimsa pang hitauvin na. Nang ni asoh kei diu. Ijeh vei ho hin na galmi ngen chang hiten. Koimacha napanpi ding ahilou le, nakithopi ding, ikithopi diu, ikimu lou diu ajeh chu. Eiho hi ipankhom tokah seh uva, mi vetda i um diu, chuban le, mi noise a i um diu hi, hijeh chun, chua hung hi lai ko video a kona hung kitilkhom thei hitan na, miten eibol dan uva kona, eihon, tabang hi, tabang a hi, i um jing peh uva le chu ijo teng le chi hi anep teng le chi sanga, ase jo jo, chi sanga phalou jo jo hin to diu jong ginchat um in. Hijeh chun tu kipan eiho jong, la, thu, kitoh te ti jong vang hi, eiho ikitoh thei na chi jong hi, eiho dinga, Kuki te dinga hi, problem lentah hin ikitoh thei lou nau hi. eiho sungkah a hi ajat jat in kiboi lou i um nalai, chong hi lamkai lang ho hin iti kibol leu hen i sungkah u ahilou le eiho kah a hi kitona um thei dem ti hi ngaito ngai tan hilou le ijo teng le min thakhat a bui hin ti kit le eiho hi lona ji panna ji i helou ding hi ji chun chi hi puna na jal a chi video hi kahin sem hin miten eibol dan ho ka vetna le, amaho hin phat seh hile Kuki te lampi akha tan jing u, anop phat phat le eiho lampi chu asuh bing jing u hin. Amaho neocha khat um vanga khu eiho tamjo hi ven la area um khu na. Hinla amaho anop phat phat a thil eibol jing thei u i gel a le chu. Amaho hin itabanga einoise ham ti nangho nang nahet soh kei na, sei hi ong nahet soh kei ding hin dan chutang thu chu sei pung katin. Video ong hi tam sei lang kasei khel hung um ding hi chun tam hin sei pung katin chan chu hin tin. Ahi jong le tunia ding video kaga bol le thoi chu chan chu hin tin. Phat dang kit dang le video man kim do khom ta i umna chen un, Pathen in i umpi jing tauvin o.